I temlilit-agi n wass-a, ad ilin isaragen, ad yili wawal ɣef snat teqcicin ifazen deg wayen xedment dagi di Kanada deg uḥric n waddal. Sin akkin ad yili ccna la d gma-tneɣ Ǧamal Tudac. Inebgawen-nneɣ n lḥerma, tella Ǧamila Ɛeddar, attih ar idis-iw ayeffus, ad d-tawi awal ɣef tmeṭṭut taqbaylit di tɣemsa. Karima Wazar, i yellan dagini rrif-is, ad d-tawi awal ɣef tmeṭṭut taqbaylit deg unnar azayez. Ḥasiba Remḍani ad d-tawi awal ɣef tmeṭṭut taqbaylit deg uselmed n tmusni. Samiya Zerktawi ad d-tawi awal ɣef tqendurt taqbaylit gar zik d tura. Sin akkin ad tili temzikent n tqendyar n Leqbayel i txeddem ladɣa Samiya Zerktawi. Ihi, meqbel ad nefk awal i yinebgawen-nneɣ, ad nezwir s Lyazid Lalyam, yiwen uɛeggal n le CAM, ad yawi awal ɣef tmeṭṭut taqbaylit s umata. Ɛeslama-nwen yakk. Teẓram, di tmurt n Leqbayel, am kra n yegduden, di tmurt n Leqbayel neɣ Leqbayel, nesɛa ama d irgazen ama d tulawin i d-yufraren. Ufraren ɣef wiyaḍ, am akken qqaren s tṛumit, sur le commun des mortels. Ihi, nesɛa tulawin i d-yufraren, ufrarent-d akken ilaq lḥal. Tin i fi bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ass-agi, ulamma ur ttmeslayeɣ ara s telqey, ur lliɣ ara d bab umezruy, lameɛna ad tt-id-iniɣ, ad tt-id-smektiɣ, ma llan agad ur tt-nessin ara, ahat iwwi-d ad tt-nissin ass-agi, tagi d Faḍma n Sumer. Faḍma n Sumer i fi bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ass-agi. Ameslay ad d-awiɣ ass-agi, mačči akka i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Heggaɣ-t-id am akkenni une présentation, mačči akka i bɣiɣ, lameɛna iḍelli yella wayen i yeṭṭfen, nekkni nettḥebbir, Rebbi yeṭṭebbir, ad t-id-nawi akken nezmer. Am akken i wen-d-nniɣ, iswi-inu d asmekti kan, ma llan agad ur tt-nessin ara akken ilha, Faḍma n Sumer. Ihi Faḍma n Sumer tlul, isem-agi-ines, ma lebɣi, isem-is n tidet, d Faḍma Si Ḥmed Umeẓyan. Baba-s yella ayen umi neqqar akkenni di tmurt timɛemmert, yesɣaray awal n Rebbi di temɛemmert. Ihi mi d-tekker akkenni Faḍma n Sumer, tesɛa di twacult-is, tesɛa leqder d ameqqran. Ihi, Faḍma n Sumer tlul deg 1830, yettaf-d lḥal akken kan Fransa tebda la tkeččem ɣer Lezzayer. Tekcem-d tamanaɣt, la capitale, ɣer Lezzayer, lameɛna yeqqim-as-d umennuɣ ameqqran di tmurt n Leqbayel. Ilmend n wakkenni, Leqbayel kkren-d ur qbilen ara ad d-tekcem Fransa. Wagi, tella-d tnekra tameqqrant di tmurt n Leqbayel. Ɣef tnekra-agi, yella win umi qqaren Bubeɣla. Bubeɣla-agi, d netta i d-isnekren, ma yehwa-yawen, d netta nezmer ad s-nini d ljiniral n tnekra-agi di tmurt n Leqbayel. Ihi Faḍma n Sumer, akken kan i d-tella tlul-d, tebda la tettḥmumud, la tettimɣur. Ihi tɛic di tnekra, tɛic di ṭṭrad. Ur tɛeṭṭel ara akken tessen d acu i d-yewwi lḥal, tekcem di ṭṭrad-agi. Ihi deg wussan imezwura, tella tettawi-d kan isufar i ilaqen i yiserdasen neɣ i yiɛsekriwen iqbayliyen, ama d isufar n wučči, ama d llebsa, tettawi-yasen-d ayen ilaqen. Armi d asmi tewweḍ, tezmer i yiman-is, i di tallit-nni, dɣa winnat, am Bubeɣla yewweḍ leɛfu Rebbi, yemmut, d nettat i yeṭṭfen amkan-is. Yuɣal aqbel tḥella-d amkan-is am wakken tettekkay. Teẓram tamurt-nneɣ amek tella zik, yella wayen yellan ar yergazen. Ha, d ayen jmaɛ d yergazen kan, nettat tessaweḍ armi s yiɣil-is, s tissas-ines, tewweḍ tessas-d leqder, tkeččem, tḥedder deg unejmaɛ, ur tettṛayi. Mačči kan tettili kan akka d taɛsekriwt, neɣ tettṛayi ula nettat, awal-is yesɛa azal. Awal-is yesɛa leqder, iṣeḥḥa wawal-is, ttaɣen-as awal. Cwiṭ cwiṭ i tkeččem. Ihi deg iseggasen n 1857 akkenni yemmut Bubeɣla, teṭṭef amkan-is, tuɣal d nettat i d ljiniral. Icebba Rebbi ɣef wayen nessen, ur nessin ara kullec, ala Fransa, ala Jeanne d'Arc i yellan akked Kahina, di tallit-ines i yellan tmeṭṭut tewweḍ ɣef uqerru n wedmar neɣ d l'armée. Ihi, Faḍma n Sumer, Seg wakken-nni tessas-d leqder ameqqran, tuɣal d lalla, lalla Faḍma n Sumer. Ẓer nekkni di tmurt n Leqbayel neqqar lalla-s n tulawin. Ha tin i d-yufraren merra ɣef tulawin, neqqar-as d lalla-s n tulawin. Argaz aussi neqqar-as d argaz gar yergazen. Ur ẓriɣ ara amek. Meɛni am akka, tessas-d leqder i yiman-is d lḥerma. Ihi, ad yessurfen kan akka, deg useggas n 1854 i yewweḍ leɛfu Rebbi, yemmut Bubeɣla, i yeṭṭef amkan-is. Seg-i meqqer ṭṭrad, wwḍen Iṛumiyen, ur ssawḍen ara ad kecmen tamurt n Leqbayel, ssawlen ɣer Fransa, rnan-asen-d, fkan-asen-d ayen nezmer ad t-id-nini s tṛumit, un renfort, rnan-asen-d lɣaci, rnan-asen-d lɛesker, armi ssawḍen di 35 alef n yiɛsekriwen iṛumiyen, fkan-ten merra ɣer tmurt n Leqbayel, i wakken ad kecmen tamurt n Leqbayel. Ihi, tewweḍ, ur ẓriɣ ara ma teslam ahat, nekk ssawḍeɣ-d imɣaren, mačči d nitni i d-iḥekkun ɣef imenɣi Icerriḍen. Qqaren-ak ruḥen ad qablen ad rren aṛumi. Akka i s-qqaren, d awal i d-qqaren, ruḥen ad rren aṛumi. Deg winat deg imenɣi Icerriḍen. Aṭas i d-immuten, merra wagi ttawin-t-id lejdud-nneɣ, nsell-asen, mačči d nitni, mais yeqqim-d wawal di tmurt n Leqbayel. Ihi dɣa, deg useggas-nni n 1857 i teɣli tmurt n Leqbayel, i teɣli Larebɛa At Yiraten. Kecmen Iṛumiyen, kecmen Larebɛa At Yiraten. Qqaren-d, ttɛawaden-d, wissen ma d tidet neɣ ala, yella wayen ikecmen ayen umi qqaren les légendes, kullec. Ma d lɛib tameqqrant i d-qqaren, wissen ma s tidet neɣ ala. Qqaren-ak, yella wi yezzenzen, yenna-yas ma tebɣam ad tkecmem tamurt n Leqbayel, Larebɛa At Yiraten, ilaq-awen di lɛid tameqqrant, axaṭer ttruḥun akk ttsewwiqen. Ttsewwiqen merra di lɛid tameqqrant, srusuyen merra leslaḥ, tzemrem ad tkecmem. Akka i d-qqaren, wissen ma s tidet neɣ ala. Ma ayen yellan d tidet, d Icerriḍen, d imenɣi Icerriḍen. Dɣa dinna i ttwaɣelben Leqbayel, i kecmen Larebɛa At Yiraten. Ɣas akkenni, Faḍma n Sumer, di tama n Tegrurda, tizi n Tegrurda, ayen umi qqaren le col de Tirourda, tella taddart, tella di taddart-nni, mazal-itt teṭṭef. Armi d asmi tt-ṭṭfen ɣer lḥebs, deg useggas n 1857 i tt-ṭṭfen ɣer lḥebs, dɣa di lḥebs i temmut, deg 1863, 33 iseggasen di leɛmer-is i tewweḍ leɛfu Rebbi, tinat, Faḍma n Sumer. Acuɣer i tuɣal Faḍma n Sumer? Axaṭer asmi yemmut baba-s, truḥ ɣer gma-s i tella. Gma-s daɣen am akka, isɣaray awal n Rebbi di tmeɛmert. Dɣa gma-s-nni yella di Sumer, taddart n Sumer. Dɣa tuɣal d Faḍma n Sumer, teddem isem-nni n taddart-nni. Atan cwiṭ kan akkagi, s umata, cwiṭ umezruy ɣef Ṭawes Ɛemruc. Lemmer ad truḥem s ayen ɣer internet, ad tafem kullec. Faḍma n Sumer, akken i s-qqareɣ deg yiwen yinzi atrar, deg yinziyen-nni atraren-nni i d-wwiɣ ussan-nni iɛeddan, qqareɣ-as, amek akken, si lakul teffeɣ tmusni, Google d amɣar azemni. Ruḥet kan ɣer Google, ad tafem kullec, dɣa ad tafem Faḍma n Sumer, aṭas n wawal i yellan fell-as. S tewzel kan, ulac uɣilif. Ad d-awiɣ yiwen, dɣa atan deg umeslay ttuɣ ur d-sɛeddaɣ ara cwiṭ n tteswira-agi, ttuɣ iman-iw. Attan cwiṭ n tteswira si Google akk i d-wwiɣ, si internet i d-wwiɣ tteswira-agi. Attan Faḍma n Sumer, amek, s ayen ur tettemcabi, attan lfeṭṭa tettlusu, taɛeṣṣabt, abruc, akk ayen yellan akk n zik. Atan dagi qqaren ma s tidet Bubeɣla, netta d Bubeɣla, lameɛna nekk ur umineɣ ara, axaṭer ur ẓriɣ ara ma yella uɛawdiw di tmurt n Leqbayel. Asawen akessar d usawen, ur ẓriɣ ara ma leḥḥun f yiɛawdiwen n Leqbayel di tallit-nni, ur ẓriɣ ara. Wissen. Attan dagi teṭṭef tameẓyant. Hata. Alors, wwiɣ-awen-d daɣen yiwen wawal, teẓram nekkini akka cwiṭ usefru, am lemleḥ di ṭṭɛam, am lemleḥ deg seksu, di seksu. Wwiɣ-awen-d cwiṭ usefru, semmaɣ-as Amecwar, amecwar n teqbaylit. Tella tlalit, talalit n teqbaylit. Nniɣ-as, teɣli-d, yeɣli-d igenni, ɣer-s, teɣli-d, yeɣli-d igenni, yers-d leḥzen di lḥara. S wedriz ur d-tegli, ɣef wudem ur d-telli taḍsa. Ass-nni ulac aseɛdi, udrent wallen di lqaɛa. Mi tebda la tettimɣur, tebda kan la tettimɣur, tekcem lakul deg uxxam. Fiḥel aḥiwel n lehdur, s tmuɣli kullec ay iban. Fell-am ad bdun lehdur, awi abrid n yemma-m. Seg meqqret, meqqret iban umkan-is, lkanun seg-s ad d-ifur. Imensi ad yers di lweqt-is, ɣur-m gma-m kra t-iḍur. Tezga kan ɣer yidis-is, ɣer yidis-is, Yemma-s d ccix n lakul. Zzwaǧ-is fran-t wiyaḍ, di ssuq aqerru-s yers-d. Tenza di rreḥba n taɣaṭ, zzher-is wesma isewweq-d. Ass-nni, ass-nni ad yers ccerṭ, s isakan yeččur yired. Zik s isakan, sebɛa isakan, xemsa isakan, isakan deg yirden, aqenṭar icebba Rebbi asaku. Tislit. D tislit tedda yiwwas s lbaṛud d iḍebbalen, tewwi ṛṛba deg warkas, tekcem axxam n medden. Sebɛa wussan beggsen-as, ters-d i nnḍer i wallen. Deg uxxam-is, taqbaylit a taṣebrit ur teččiḍ armi isemmeḍ. S nnif axxam-is tesseṛ-it, tadist teṭṭafar tayeḍ. Yelli-s mmi-s tessuṭṭeḍ-it, rrbeḥ ma tt-id-yessiweḍ. Deg uxxam-is, tigejdit teṭṭef di tjaddit, tessuli-t ɣef uqerru. Ad tḥureb ɣef teqbaylit, tecfa ɣef wawal teffer-it, d laman fell-as tettḥuddu. Ilul-d mmi-s tessuṭṭeḍ-is, deg udɣes tedda tnaṣlit, deg uyefki yedda usafu. Meqqer, tebded-as tesbedd-it, s uxellal d ubernus tedli-t, fell-as tesseḥbibir tettḥunnu. Ass-a ɣer lakul abrid tuɣ-it, amkan-is d-tewwi tḥerri-t, azaglu tugi-as teknu. Aqbayli zik yedderɣel, mi tt-yaf s rrkel, ṣṣber d adrar i tɛebba. Irra iman-is yetɣewwel, yerra-yas asadel, ur inẓim i taggara. Ass-a yerra-d s lexbar, fell-as ad iseḥbiber, d agerruj i f itekka. Tanemmirt.